APHLC asong atum Kopili constituency along mass rally kapidopong. APHLC amei pujai kathar IAS retired aphan kapathi ji pupen banghini bongo sena karbindu. Social media cataya long kahinwa mohor kapiklang banghini ari sumaratuma phang nep ingnang pontang. Karbi Prime to Mabirta long pen Kado Kavya Pontame Kardom Napazuriklo. Tangte Pini Karbi Prime to Mabirta Alzuita. Nijang Karbiang long Keronia long Article 244 Air Tank pen Karbiang long upon Hemprek nang Pinang Jipura APHRC song pen Pinimas Rally Kapidopona Birta Keroni pen Rituma Peranke Birta Napoli. Labang so mas rally Kapadopon Bamahot Pinangan Assam Police atong pen ke Kangdinja Pan Boy Ipon. Sitami kacasong aja kong kitimuna kajok kang dunun edesi masuli aja mek pacuk pondo. Kacasong along kacatong dun APHLC asong amepu jai kathar Bikram Hanse angtong inti kathar lapen Bikram long paratum cetok dunsi Mayor Dipidu. Ili tumphan tribal ajakong kacilong na yi sik sidul laan ta pipuk waret la pen ke lan ta kali election ta panchayat aron pen dorong lake illegal lake la non ke dobom council tum lake illegal council lake athema lake panchayat aron pen si election ka pedo article 243M along constitution of India along pulo Ponchat aron penke siksidul arlo thang ta klemun ajak kong ave pusada ke tokdo sita alang litum illegal unconstitutionally alang litum election pedodet lata ka pedota pedo amat alang ditum ka chong hu pen jat pen bluetooth pen la pen ason box ke lar pen da pen counting hut la nitum APHLC vote anta BJP long thap dun at pen alang litum chepe hailo angya la yong si litum dok clip lote ningkan phong bong la kitche tum karbi inglong aso tom phan ke dong thip yakam aron ta pe pas tu muchot po la si nilitum high court long PIL 15 2023 nilitum case pilo la case no anda ing thur thela thur bek nangi papi thur serak nangi honorable chief justice of Guwahati High Court aphanta nilitum choning rilo alang li case papi thur serak nangji la pen re-election aron ateng pen re-election siksidul ateng pen do thu serak nangji la pen nilitum aphan Article 244A along kipu netom man autonomous state ng PG pu non anda ng pipelang la ng piserak ng netom mapan autonomous state ng PPC ha Bongo Senato ampan Kachar Siljor Korimgons Hailakandi ke do tom phansi semi state kipi alang litu ke hai puta non ne litu mason chipiduk de pin lang alang litu mange police ta theng the puri re pini ke police ta ne tom hanang ke theng na ke chok ne lia mata chingkoi bublu la pen anu ka prek da nang chingkoi dun si so ala mek hai selo alang litum son si ni tum hanang bilo la pen ke la autonomous state ni tumphan ng pivek ng gila pen 6 sidol paragraph 2 sub paragraph 7 pen high court order pe pass tang law council election council voter list ka silam ya phan halabang so aron silam serak nangi lasi nilitum pinita labang so areli keduk Sa nang litum labang so hemprek ake ha
Karbiang long osor kemprek hang arji ding lo tame. tik hang bompo hang nang ji yong si thi thetik ta long le det pon te la ke chini det lo si ta thi thetik ke ni litung ke hang bompo la ke ako aprang atum hang krang ti ke alang litum lo ating ben klem kledet aron ating men klem kledet kachi up kachi chok kachi theng kachi piti ASDC ben CPI melang bong kachi piti hem merit kachi ko kachi ke la sona kam si klem thurong la hello alang litum long le det lu la pen hala BJP atom bange la ke BJP atom main idea bangke BJP atom principle bangke bir theke schedule tribe schedule kas avid det nang jipu la si BJP atom procession ke dam hota ASDSC Murdabat palang litum pulo kedi la pen hala Bhagavad Gita longta chapter 4 verse 13 along pulo kedi hadak akhayana sreniana haladak tribe avi pukok lo kedi la si ilitum phan tribe ka pavidet yo phan si claim lo ni to makache song na po ase che song po alang li long ke atwar hini gan ni to masena pa chima ma botalis pen ke chena cheng thani ma la hiniang bong kolo bang chong gai po la hello la sina po anang dei si to che song po la bang ke eche thi di dot tik ke ni to ma so Karnang itu ampun la election do upi apa EPSL sia song do aprang la re-election nang ji puta ke hang tapa jutkok la pen putono hemprek aparman kachi song tu. nilitum kuan pon undi ma po ala puthak ni puji bang la hello nilitum thi thi eche thi iri dot tik bang ra so puthak che song dek la si pangbar dam lo pulutang te hala jasemet non botarlisa puthak che song ge ha suri ni ra ke thoni kan beno Re-election alam. re-election na puthak ke re-election ki bisi komar lo la bang chini ba prang la re-election ke pa dui ke la ke Assam State Election Commission non ke ondo matum alang tum ke orna ingali he alang tum si karkan lo si tamela tum han ka parting komad lo la ke Assam sarkar lo la penda ka chidom do na bangkel tum council ka chariya tum lo lage lasi re-election jong si avidet pulotang te la ke rara tum ka arju naing ke la ke council ka chariya tum phan la pen Assam sarkar ka chariya tum sa arju naing la ke EP chalsia song phan arju rong lo pulotang te la ke athon ke ro re lo EP chalsia song ke hang ke la ke re-election donangi pubang Dunai pu kupi pasi pulo athema la bangke aron ri lo kente aron arkan per lo kente la Assam State Election Commission non head kapado election ola so kapado authority ke lake panchayat aron pensi ke pado inke panchayat ke Karbiang long arlo tribal area arlo ludlong liput hek lor aron tok angsi non dang pilu chok lo tante aron arkan per lonte te arkan pet pulutang te kupia posinon cepat cok citelon te lalo non itu rar karjunenge lasir non rar karjunenge re-election pido seragoit piposi pado tekhe der lopo bangke council kachari tamse arjunangi lapen Assam sarkar tamse arjunangi nasonan bangke lahalo ni ipu Kedam tang ni paring kora truck bom kuruar ni volong ko majia dakpen ha corona be arong an Assam government atum bidikang lempen APHR sia mei pujia Qatar IAS retired aphan kapathi ji pupen bongo senat ma phan rongsi niletuma phia prang nang Arvindo naret pusi pherangke amaya longpen pachini Perangke amaya longpen kapachini atenke APHLC pen rat aphan akemialam ahokalam aronalam kapathan long de jia phansi banghini pang tek te bongo senatum nang kapathi jia phansi deklen atum yenitum rat atum phan akimialam ahokalam lo aronalam thanang ni pa kamaban lage ke monusmriti long ke tokduk lage la tribal atum phan ke lam thanang ni pachini nang ni pala da ke tokduk la pachini nang ni pomat aprang hota nonang litum te sri azadi asinima lang lo te theklong po hadakta tribal leader bang lam than waret amat alang li phan apok chut lut ke di papi kilot ke di aprang hota lam lo la son si vi la pen ke buddha tum phan anta buddhist tum phan anta mi ke pilak ke di lam je than dera ko la si non li tum ta lam than waret karbi tum phan inglong ara tum phan peri waret apot si la tum aning ki thi la bu la si jet haj pa jet than long le de dia phan si akam e klem la pen aprang da apok chut lut pen si piti lot lo po jo me thor et pen si piti lot lo po la tribal atom phan la pen buddhist atom phan ke
la sin nonta ni tum APHRC la than ba report ka pe than long le ya phan ni tum han ka pi thi ya kam se ke claim non UP 140D J9626 ahem konglong lake ahem puawe monit kapati ijia phan ahem konglong bonta rai komasa ki atom ta latuma phansi rai dun rong 26 la puya agaria number ke a phisi ke chini thu lo la hala pe klo te kan pheta phisi la puya hala tum ki vi tha pa pote ma jo amani tum lang et lo non nang li tum ta lang da me la so gari ga ahem puawe lage hada ahem puawe use ke to pano ke chong hu agari la pen la kapiti murder ke claim iji aphan agari lake la puya murder ke claim ji aphan agari seta alam mahume me abangala hello police tum ta sita rai nun thurong amat pape kat ju police tum ta bang pape kat long lok puya lang li tum phat chinia bang ke karbiang long ke peace pusi pulamati di panajir kiding omit shah ke bang hota 2021 September 4 ani declare lo karbiang long a peace lo la pen peace lo peace ke do popasi peace pen progress ke do popasi tuleram long hangta doctorate degree ke long lo mati honorary doctorate degree a degree ke thang da suli le bang seta alang lipan pikok lo he chetan ling seta Assam government atum bongo sena phan bidi kang limpen paklem si soluk sudaka tomon ki wanji aphan government atum kabori la swalong ni letum kroi kroi la pen kadu kavita chekoi do nangi government atum bongo sena atum phan rongsi rai komasa ki atum pen pen paklem ra pen munit atum phan kapat hiji aphan si keklem aprang si ke neli phan si nangke pat hiji aphan si keklem nangke nep jivek pulote ladak lang not kalite me ke do along nang nep no tangte kopia potsi nangke plung do na ret nang la ning kang samse atomon kape wang ya phansi ako kabor itu government tu la tu ke bongo sena secret killers atom han hire si police atom pen kape claim rap pet ya phansi ako ke claim tu monit lo ma pithi ya phan ki cheng lok ni li phan le na pithi kang tung la tu la pidia son nang la ni li dak sido nang nep dang ni nang ne bi te dak wang ta mili ho di ako meeting long nang dun nang nep ta mili ni phan pilo na plung dun wala ne account gitu nomor ka ve agari pen lage che thana link sa nomor ave pulat de ka che patu lo ma didi ko pilo che patu ne account gitu no ne tum yong sa ka no claim red lo pulatan te la por lage chini lor lo lage Assam sarkar si bongo sena tom phan secret killers la tom phan ki en cheng tang ke mesen alam ke thana tuma phan mai padolong le terrorist atuma phan ke rai komasa ke atom ta lo thuplot la se Assam government atom bongo sena phan toy pen joy pen nakapat hiji pwa pidi kanglim nang papin chong long le pini nang ki plung bongo sena atoma phan nep serak nang ji la pen bongo sena keja horidon da sa phan nep serak nang ji pusi pherang kya maya long pen APHL sia me phu jai kathar IAS retired pen pachini seta non man ke bongo sena tum hansi obstruct nang ya porlo nep nang ya porlo seta pini ya bang ko lo tu plo ni li tum bang la ni tum peacefully ke claim tum lam ke than ke mission alam ke than tum hansi non ke ni tum hansi meeting da na pe du long le tu la pu yo ke claim bang na terrorist tum bang ke lo tu plo pini da la si ni tum ki pu ke la hello Assam government tu la bongo sena tum phan extremist pincho extremist bongo sena extremist tum phan enra secret killing pe claim long nang ni la hello ni tu demand ke la pen la pini nang ke wang atum pini ni tum phan nang ke plung do na tum anombor ave pin pen gari na pen nang ke plung do na tum phan ke la so bongo sena tum ke arrest erak nang ni police tum people of pini arrest rede la ke ni litum la ke mahume me alam lai hui hello ni tum ka protest la si normal pini atu la pe la bongo sena phang ben serak nangi ni tum ka demand te da bongo sena ben serak nangi la pen pini bang ini to man ta arrest serak nangi la pen hal alidar aprang na tum FIR pilo horidon da phang arrest nangi pu non anta arrest rena la ta alang ni phan ta arrest serak ni alidar to man arrest serak nangi la ilo to kan demand la pen secret killing ke bongo sena tum phan enra secret killing ke pinchong nang ni
Karbi Youth Festival Juddet Pen Social Media Chataya Long Kaheno Mohor Keklang Kajatang Plopajok Kapachatang Atuma Pan Keri Dodi Sang Siapora Hodbang Hini Arisomar Long Ri Rong Hang Lapen Ronjit Singh Naratama Pan Nep Ingnang Ponsi Dipu Police Station along Hodai Ramtanglo Non malom inut soalwa pan apiari ave pinpen kahino mohor rat achataya long kacethang plupajok soalwa song Karbiang long women justice forum abitung atum kiri dori sang sepen ritalisi aot kilang lo bang hini karbiari somarapan nep ingnang ponong lo kenep long bang hiniari somen lake longri ronghang arta kretroksi arongamen sarsing ronghang disama number 2 Lapen Ranjit Singnar Arta Crazy Cap Arongamen Kanya Ronghang 6 Mile Dipu Manja Road Pusi Pangthekpong Kedam tang Karbi Risunim so rongaje kapido boma pora hosi bangso alam kiklang Longri Ronghang abang inu so lo phan anin kedok chekrongsi cholang rem detlo Lasona pora hot azirpo Ranjit Singnar abangta kamno claim dun thu detlo Lapen mohor hehui NC aning kidokati krong longri rong hangabang ametang Facebook along pidet lupusi otlang lo kacuklem vek bang hinyari sopan rong asor kangsai karju patel to kahut cikubir ponriti Bang soalam KAWZ aphan birta palisi adimak long anpalidun pen inut soalwa phan bang hini aristo kaculang rem antotakalisi mohor en pen rat atataya long kapajui phun lake lamso kali nitum ingsai un ipwa jok dipu police station mate raikom sai kya pan birta policy meklang no bang nyari swatma pan dipu police station along hodai dam tanglo otlang no meklang no bang hiniari somar atuma pan dipu police station along case number 30/23 under section 376D IPC arona tengpen kang sai ponja pan lam hoi pa bon pon taklo lasik kahe no kam ke klema tumpuan chot kali amia puchini dun de pinpen amohor kapache thang thap atuma phanta pang taxi hem kang sampa beng ponja phan thana long amen pitekang etopusi Karbiang long women justice forum amepi Violet Baby pen pachini tumta ke theklong lang no dak pena joksi la pen ituma khe jutang amay phan aman ke jor lapen waktu makai pan eman kace jor asonsi anong nu ban de la so por ho la sini litum kadu kabe tabe karweng long ra tum tamet thek long pon dahai ko inut so lo pan rengang se la hai apiri ke blog la hai video viral lo lapen picture viral lo lapen benang an itum ke cerang mi meta dolo la so pon itum celang no dak si karjulong pen mate ka viral pen ateng pen itum ritali pon ro hin itu mangbong cari seroi sini tum rita ni pon sipinya ni kang sam an bangke apin so hem samini tum bidam ben dak bangke awe along ka pegron kang murah hem sik keci besar ko lamben itum arulong amasi konat kopiarong long sik keci besar na ko cihumri sini itum api bang long nam sulong politik ni kana dak pisorong long sila tum kecing sai ko lam sin tum arulong lo hadak sini tum pali don lo asa ada rong asar tum penta cingki pali don rok pen cingki cethan lo akesa bang cing sai anjing sai tami rong asar penta ki una kes kating sai ka pang sam ri una kes kandidat la pen ni tum song tum pen stame pang sam jin pen kang sai akes kandidat kathema alang tum ka choklem asomar nu ka choklem chok cepik po dem long mangke bahini ning che hangang bong si labang so youth festival bilang don kidu don lo boy pits tami hadak abangke ala aning cedok alo so phana bangke ajer po pen bahini cholang remdet ason si la da bangke ni tuma statement long lo la so posi la so por bangke ni ditum penta lam bangke inside tek teda lo la pen ne pang samjin men ke bai po sami ni tuma tek teda da ni si ni tum thana dak penong ve jo por bangke ni tum di putana police station lo mai dong wan nang kok lo athema lang tum kachoklem kai non ta karilang sor lo phan aman ke jor sor lo phan ke lang plot nan ta karilang lang tum video chitulisi cholang rem na video ta tuli lang na pen ala tum kadu ko bekal beng long rata la bangke thek long lo asila sona choklem atuma phana bangke hok perakang sai pinang ji pisini tum dak man det lo itum kar beng long men justice program hoi la pen dak rong along atuma aporte tum tado la pen rong asar tum tado la so video la son kai ke samela social media long ke post ya tum han samela pen ke share la pen la ke edit khap tum tame non tum da amen ikang lo la selang tum han ta non inut pen ke lang tum ribompo la si monon phi
Karbiang longang bong itu metang society kacip hai no dagi pan ke kai no video bang ke post pa prang phedan nang gi share pa prang phedan nei lapen un an ke itum kacip pa me phansi society phan itum akam pa bang nang ji same non ke itum bangal pokali det achichi tat somatum mobile or po edit thap po lason si viral thap viral put on ke dam tang ta dok piklo lason non head jongal so pan same kapati ya delo suicide at lo putara dum edit pen tum viral la he putak an non itum daklam hoi pikang lo la sila sona bangke hino Karbiang long arat ubege mitum bisikoi la ata ga bitum lahai bang chere ponangji non pena bangke nang litum la son ke edit thap la pen ka bonai thap la video ka viral thap la pen meglang no chok klem ninga che document pen ka chu rap tang hon non ta ninga che document pen se lang tum la so ang denga gotona bang polo la se ninga che document pen si anut alang phan la son ne klem la son bang klem ri la pen la son ke klem non pen prang ni tum nyong si thek pon long lang prote la bangke Karbiang long arat phan tamin pen nong ri nang litum channel pen tum mang lo la son bangke klema wan alinda me hem kang samtin itu mangai direct wan po itum insai se lo lake bisar se insai se la pen rong rup tame la son khai no dak abangke itum bisar don tanang ne itum aron do pot aron nong si ban nai la pen lo no do tum han pinang po alang tum la dak alang tum ke choklem ke chok je kai ta kamat ha ber han ke aron pen pa bisar na la pen aron pen pang sai na hala hello ni tum pudum ning kan ko par che pen arlo so bangke ning kan ko rahi ni ama si ata ga be so mar ang se lang la tum la pen la so video pa viral ke la ame thang tum si choklem lo ame thang tum si video la tuli lo ame thang tum si chi pa viral lo la pen ke inut pen ke la ke share don la pen chi thang loop lo la so bang ke la so ka chi thang long enong ju no bang ke kisias mate tuma Karbi youth festival la homo ame thang ju tang ju bat ame program ho si la bang so nong ma ju no dak lo la si la so ke ju no la so por un ho si la so nong pa ju no posin ile tumta ritale pen la dak pingi la bang so depo police station on long an ga so mar phan samin tum nang kok lo case register non si tok bom lang non ha sin tum nang le lang si la case re bang register po mo la case number bang nang le tum pan tum pen nong pipon po sani ate la so putar la mani tum chiklong lo ma ape tum pen same chingkilong lo case ar men la bang e thoma pan ta pen so men tum chingkilong lo Perang sumbang pan ke kapiri rong binong pen kavi binong iduk tektik apia potom bangke pena sumarum talo same kapila puma thakrang mate upen het tamini tum pulo nang tum la ana phar kilo ka charli nange phar same nang tum lo charli le lahai phone odlo pen kali likra lang otha jori se nang tum kisuang nange polo non kisung bangke apia potom si kisung amek lok phat jinsu ta meme ka vi tumang se jo ai nut bangke puta velo ape si hajira chudon chot pen se ke papo ke lang ka dana la son lasi nitum puji bangke non bangke also matum chok chelo lasi ke chok chelong bangke asap ke hikha pinang je posi mane kang sai ke nang sot mo phia bedo kong je posi nitum bangke la dak aron atang kang sai hem long an mangai tunya ban nang kok tangte non malam so para phan birta mo ingtor iksena আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি এতিয়া আৰু চিন্তা নাই কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব কাঞ্চ ৱাটাৰ Dinamo phit puthot birta lo wang thwik lo APHLC Kor County Constituency Committee hin pen Inglong Sabor polling station along pini pherang kya mai kapidopo APHLC Kor County Constituency Committee General Secretary Babul Rongpi Hauraghat LA General Secretary Sita Terangpi Finance Secretary Champa Lekthepi Assistant Secretary Amar Singh Inti Recording Secretary Philip Rongphar Organizing Secretary Sana Singh Rongpi Youth Secretary Jirstong Rongpi Lapen Polling Station President Sar Singh Rongphar Atompensi Inglong Sabor Polling Station along Pherangkya Mai Patapo Atumi son incident along ni lagi pudun jila hello la kathar samu panang ki plung dun atum la tum ke alang tum lat ke chini ni la bang solong a phi karjab dun atum do la ke la security atum mate la armu okso mate police atum si la bang so information pisi la tum la bang so asar tum hanang pa plung dun do la si la bang solong a connection mate kat kacerap ke la ke police la pen la bang so la kam he no ke claim atum mate la bang ni bang fotum
la ok chumpra na tum la tum ke made ka pa thi ji pu kar ki claim akam mi claim tum la sila tum la dak long manja long pen long ni da long pen la pen dak bolong ko ma ji long pen la an la tum ko puson si ka chini ma la ke la tum ma ka pa chini me ka tum do si la tum la an na ka tok dun bon thek lo la ke la sila dak mate rat ka chingru ma mai pia da bang so ha cha tai long anang ke le an la tum na tok dun bon la ke la dak along anta la pulis tum la dak do la sila so pulis tum la bang hini tum phan ko pipo si ake henu ke claim chini lor ta la tum pipo si la tum phan ki khang nu den ki nek nu den ba la ke ni tum ke la bang so ni tum ipia chelsea ni tum kor kan thi arata tum ke ni tum ning sam se la sila tum ke henu tum ki claim ki henu tum phan ko plo kang sai na nge tum lo pulis tum ke la sila tum ba bang la bang hini tum phan ing sai vek nang ji la pen palong vek nang ji atumi ta nil tu malong ta video a photo da do la se la bang so photo yo si police tum long thek thek pote nil tu malong do la si aki hais cm tuliram ro hang nang listam la bang so bang ke nang li rd gp jot be se la bang so bang ke nang li or thip nang ji komat si la bang so pasuluk pasudak ji nang ke claim bang ma la bang so bang ni tu han ke nang li tuliram ro hang aki hais tam nang li ta la bang ke am ko pulo ardi do jot pen nang li labang suba or thip nang i pusini li tum korkan thi APL Chelsea atum pen ham phang tum pen tum nang phan chun tum hek long lo dak anang plung thong la so put thak sini li tum bangke ki pu dam ji pu bangke hok akang sai long nang ji la pen la bahnia munit komat amunit ma la pen konat pen sikewang ma la so bang ni li tum phan hok akang sai long nang ji pusinon ni liga chuning rilo athema la son son karbia khaya phan na kelang selet puason lo no la son son ni tum phan na ka chenek ji phan sil hai tum ke bang lo pen li tum ka ching hona sar ja sa ili tum phan ke klem pi akemi ko an lo ne la hai na kelang un apu thak sil hai tum phan ke toy lo pusini li tum ma tha dam la sila so bongo sena munit ko na munit ma la bang ke hok akang sai long vek nang ko ni li tum aku ni li tum ke la tumia son son ke bang ke ni li tum ke phereji ke kali ni li tum an so se ti song bom ji a hok pet akang sai ke long nang ji phan ke bo men vinga hin pen tan li tum sang joy je la penon la ka duka be a ka bia tum han sitamen ni li ning ring tum ves a hin sitamen non reli do bom la so reli long postame li tum ka cherap dun ke nang stop lo athema li tum ma phan non ke vang jilang ke sung pikpo non a son son a bongo senana ke attack pulote li tum ke do dam ji imina long ri long ta che do long le der ji po ansi li tum che thek long la si li tum sarlo tum se tame pa phido nang ni do an tum stame che rap pet pen la so re li long se tame li tum che rap do nang po la pen che song dun tip nang ko la pen la non a son son nang ki vi ke li tum ke che jak un la pen kroi un lo la se hok pera kang sai ni tum moment vinga hin pen ta long vek nang ji pu bang si chuning ri lo Dang tipini karbi pram tama biota bang kila ponsi kang tonik long.